Ngai gaw tsabyi rawng madung re, nanhte gaw lakung lakying ni re. Nye Wa gaw sum madu re. A lu ai shani re u ga law, dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta rau sha bai hkum tsup lu ai majaw, grai kabu ai, grai chyeju dum ai, ngwi pyaw ai shani, a lu ai shani hta, Karai Kasang kaw na chyeju nnan nnan ni hte rau sha, yawng kabu gara, sak hkrung hkawm sa lu mu ga, ngu na mung shawng nna shakam let shaman ga tsun dat mayu ga ai. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta rau sha bai myit sum yu na matu, mungga npawt chyum ga ni hpe shawng hti na re ai. Shawng nna, Yawhan daw kaba 15, daw kaji 5 kaw na 10 du hkra hti na re ai. Yawhan daw kaba 15, daw kaji 5 kaw na 10. Ngai gaw tsabyi rawng madung rai nga nngai. Nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga na, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ngai hta n jung n noi ai wa gaw, lakung lakying hpe zawn kabai kau ai hkum nna hkrawm mat wa ai hte, masha ni e magawm la nhtawm, wan hta kabai bang nna hku kawp mat ai kaw du wa ma ai. Nanhte ngai hta noi nga nna, nye ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte e madat ya na ra ai. Nanhte asi law law si wa ai a majaw, nye Wa a hpung shingkang dang hkung wa na, nanhte mung nye a sape ni ten na myit dai. Wa gaw ngai hpe tsawra ai zawn, ngai mung nanhte hpe tsawra made ai. Nye a tsawra ai hta maju jung nga mu. Ngai gaw nye Wa a ga masum hkan shatup nna, shi a tsawra ai hta maju jung nga nngai zawn, nanhte mung nye a ga masum hkan shatup myit yang gaw, nye a tsawra ai hta maju jung na myit dai. Ya matut na langai gaw, Roma laika daw kaba 6, daw kaji 3 hte 4, 6 kaw na 7 hpe matut manoi hti mat na re ai. Roma laika daw kaba 6, daw kaji 3 hte 4. Chyeju law htam wa u ga, yubak hta e naw ahkang nga na kun? Shing n rai u ga, yubak kaw na si hka, si hka nga ai ni anhte gaw, dai hta e kaning rai naw pra nga lu na ga ta? Dai hta kaga Hkristu Yesu hta e baptisma hkam ai ni anhte nlang hte gaw, shi a si hkam ai hta baptisma hkam nga ga ai hte hpe nanhte n chye nga myit ni? Dai re ai majaw, Hkristu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkung sharawt la ai hkum mu ai hte maren, anhte mung asak sumdang ningnan hta e rawt hkawm wa lu hkra, dai baptisma hkam ai hta anhte si hkum nna, shi hte rau lup makoi ai hte hkawm sa ga. Ya daw kaji 6 kaw na bai hti na re ai. Si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw, yubak a mayang anhte naw n tai nga sa na, ngu nna yubak hkum gaw shaza kau ai hkum u ga she, anhte a grau shingyan dingsa gaw shi hte rau wudang hta jen da hkam ai hpe anhte chye nga ga ai. Si mat ai ni kaw na hkung sharawt la hkum ai Hkristu gaw, galoi mung bai n si la lu na hte, si hkung si htang gaw galoi mung shi hpe n madu lu na nu ai. Anhte chye ga ai majaw, Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau mung hkrung nga lu na ga ai, ngu nna anhte kamsham nga ga ai. Ya dai ni kalang mi bai, anhte mani shawng shani tsun sai ndai shata gaw, hkrung rawt masat labam hpe mahta na, ngai hku na mungga hpe hkyen wa ai, ngu na i, nanhte hpe tsun ai hte maren, anhte shawng shani hku na gaw, kaman re ai lup sakse tai, ngu na, anhte i, anhte a makam hpe dai gaw bai madu hkrung rawt wa ai lam hpe n hkrung rawt ai, ngu na, lai wa sai ten, hpaji grai chye ai ni, theory amyu myu shapraw ai rai timung, anhte Hkristu kaw sakse hku na hkrung dat rawt ai lam hpe anhte madun wa hpe bai na la, hkam la, lu na, anhte kam ai Karai Kasang gaw kaga i nawku htawng ni hte n bung ai ngu ai hpe mung bai dum lu na re ai ngu ai hpe ngai kam ai i, anhte nawku htawng kaja ai, rai timung n bung ai i, anhte Hkristan gaw nawku htawng n re, makam she re i, asak hkrung ai Karai hpe kam ai makam ndai re ai ngu ai hpe, nambat langai shani i Hkristu a hkung rawt wa ai lam hpe chyi mi anhte bai htau madun na, bai myit lu sa na re ai ngu ai hpe kam ai i, nambat lahkawng shani hku na gaw i, hkung rawt sai Madu gaw si ai ni a Karai n re ai ngu ai hpe, ngai hku na i, sa yi sia Hkemo a laika ngai hti ai, grai ra ai laika hpe nanhte hpe hti dan sai i, anhte kamsham ai Karai gaw si ai ni a Karai n re ai i, hkrung ai ni a Karai sha re ai ngu ai hpe anhte bai dum lu sai i. Dai majaw dai Chyum daw gaw mung, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai ngu na lang da i, dai gaw hpa baw mahta ngu yang, Abraham, Isak, Yaku ni a makam hpe mahta ai ngu na mung ngai tsun wa sai i. Dai majaw nambat masum dai ni na nhtoi hta gaw, ngai mungga ga baw hpe, nang hkrung nga na asi law law si wa u yaw ngu na jaw da hku re ai. Nang hkrung nga na asi law law si wa u yaw ngu na jaw da ai i. Ya dai gaw mi ya hti mat ai Yawhan laika gaw i, nanhte asi law law si wa na, nye Wa a hpung shingkang hpe dang hkung yang, nye sape ni ten na myit dai ngu na, ndai Chyum daw gaw lawm ai ndai hpe mahta da rai nga i. Dai majaw si ai hkrung ai ngu ai hpe mahta ai shaloi, Chyum laika hta mabyin langai hpe mu lu ai i, ndai Madu Yesu hte rau shi sape ni sasana hkum lang hkawm taw ai ten hta, dai Bethani kahtawng hte sa ai shaloi, dai mare lam ka-ang gaw anhte chye ai i, dai shanhte Yuda ni sha ai maihpam hpung ngu ai du taw ai da i, dai hpe htaw san san kaw na yu dat yang, dai maihpam hpung gaw wung wung rai na, grai tsawm tsun nga yang, alap ni hpa ni wung wung hpung kaba rai na grai tsawm taw i, dai shaloi Madu hte sape ni gaw grai kawsi taw ai ten rai nga i, kawsi ten du sai re ai majaw, shanhte gaw, i ya dai maihpam hpung ya ten gaw maihpam si chu la dan la ai aten mung n re shi ai majaw gaw, nga na re ai ngu na shanhte grai kam ai da i, grai kam na, dai maihpam hpung gaw du wa ai shaloi gaw, hpung gaw alap wung rai na grai gaw tsawm taw i, grai mung kaba taw sai. Rai timung, asi langai pyi n tu taw da i, asi langai pyi n si taw da. Dai shaloi gaw, Yesu gaw dai hpung hpe dagam dat ai da i, na asi hpe kadai mung galoi mung ya kaw na kadai mung n lu sha sanu ga ngu na dagam dat ai i, sape ni dai hpe na, rai gaw shanhte dai mare kaw matut na sa mat ai i, wora sa mare kaw sasana galaw na bai wa ai shaloi gaw, dai Madu Yesu dagam da ai dai maihpam hpung gaw hkaw kyip na i, mi ya wung wung rai na grai tsawm taw ai, 14 na tsawm taw ai dai hpung gaw, ya shanhte bai wa ai shaloi gaw, yawng kyip na hkraw na si mat taw sai hpe shi sape ni mu dat ai da i, dai Chyum laika hta lawm ai mabyin masa langai hpe mu hti lu ai hku re ai i. Dai majaw dai ni ngai hku na mung, anhte kamsham ai hpung masha ni sha gaw rai nga ga ai i, nang mung kam ai, ngai mung kam ai i, nang mung hpung masha re ai, ngai mung hpung masha re ai, ngai mung Sitabu buga hpung na magam gun re ai i, dai majaw anhte nga ai shara hta Karai Kasang hpe gaw kam ai ni chyu sha gaw rai nga. Rai timung, anhte mi ya i, maihpam hpung grai tsawm ai rai nga i, grai 14 ai rai nga, grai mung kaba rai nga, rai timung asi n si ai i, asi n si ai shaloi gaw, Madu dagam kau ai katut na si mat ai i, dai rai nga, mi ya ngai hti mat ai Yawhan laika gaw lawm ai i, anhte asi n si ai lakung hpun ni hpe kam kau na, kabai kau na, masha ni hta na, wan nat kau ai hta lai na, hpa n lu galaw ai ngu ai i, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni ndai hpe bai chyi mi bai myit shangun yu ai hku re ai i, nang ngai mung asak hkrung ai ngu ai, nang nga ai shara hta, ngai nga ai shara hta, nang magam gun n re ra yaw, magam gun re yang she ngu ai n re lu, sasana galaw ga, hpung shingkang dang hkung ga ngu yang, sasana magam gun n re gaw ngu na tsun ai i. Ya ngai moi Chyum jawng n lung shi yang, ngai DUCSU lung ai shaloi, anhte prat shaloi gaw, 88 အရေးအခင်း ngu ai ya na zawn byin ai i, 88 အရေးအခင်း ngu ai byin ai majaw, anhte jawng ni pap mat ai. Ngai dai shaloi gaw, DUCSU final re sai i, DUCSU final du ai shaloi, 88 အရေးအခင်း byin ai majaw, jawng ni pap mat ai majaw, ngai hpa kang kaw nga ai, nye jinghku nye kaning ni ngai hpe jahkring shaga la ai i, jawng pyi taw ai shaloi sha byin sa na, karum mu nga na, woi mat ai i, dai shaloi ngai hpa kang kaw du ai. Dai shaloi, hpa kang grai pyaw ai, grai i mauhpa re i. Dai shaloi lauban langai tsun ai ga, ngai na ga i, Jinghpaw lauban ni grai pru ai, dai shaloi anhte Jinghpaw ni grai na lungsai lu wa sai law, lungsai nhkun ni mung grai lu ga sai law, ya she anhte n lu ga zawn zawn shadu taw i, grai lu sai, Karai Kasang anhte hpe grai shaman sai, shi amyu tai ai hte anhte hpe mauhpa shaman sai i, rai timung anhte she sadi n dung ai majaw she ya zawn byin taw i. Dai shaloi dai gaw lauban langai hpa baw tsun ai ta ngu yang, dai i, hpung kaw na lam hte sai na, alu sa hta ni shi makau kaw mungga htawn yang, ndai hpaga ga shara re, dai mungga ni hkum sa tsun, ngu na tsun ai i. Anhte hpung masha ni, moi na lauban ni le, ya na lauban ni ne, moi na lauban ni law malawng, dai hku tsun wa lu. Hpaga ga shara re, mungga tsun ai shara ne nga i. Ya dai ni ndai hpe tsun mayu i. Asi si ai ngu ai gaw, Karai Kasang a hpung shinggan dang hkung ai ngu ai gaw, ngai magang gun jan she n re lu. Magang gun jan she sasana galaw n re. Chyum jawng malung nga lu ngut ai wa she, shi hpung shinggan dang hkung na matu n re. Shi hpe kamsham ai ni yawng gaw, shi a hpung shinggan dang hkung na matu anhte hpe shaga la, lata la, jai lang taw ai re. Gat dut ai wa mung gat dut ai shara gaw, dai ni anhte magang, ngai magang gun mung magang gun shara gaw, dai ni mung masa galaw wa mung mung masa galaw ai shara gaw yaw, sum masa galaw wa mung sum masa galaw ai shara gaw, asuya mu gun ai wa mung asuya mu gun ai shara gaw, tinang ang ai shara, tinang nga ai shara gaw, asi law law si na Karai Kasang a hpung shinggan hpe dang hkung lu ai amyu hkum ding de tai na matu anhte hpe lata da ai ngu ai hpe, dai ni shawng daw hku na yawng hpe bai n-gun jaw dat mi wa law. Maigan kaw ma du taw taw, gara kaw ma du taw taw i, amya mawhka ye tau ngu ai n mai ai yaw. Masha galaw na ngai hkang galaw ai n mai ai yaw. Anhte ninghtoi ngu ai gaw ningsin hte n mai bung ai. Anhte gaw ninghtoi re i, ninghtoi re hka shi ninghtoi sa tai. Dai majaw ninghtoi a amyu re ai majaw, ninghtoi a amyu hku re na anhte dang lang ra ai i. Dai majaw asi si ai ngu ai, asak hkrung ai ngu ai, dai ni anhte hkrung nga ai ni tai yang, asi si ra ai, hkrung nga ai ni tai yang, galu kaba wa ra, hkrung nga ai ni tai yang, rawt jat wa, hkrung nga ai ni rai yang, galai shai ra, dai rai nga ai. Lama wa ga shadawn, ma langai, shangai hte gaw kalang ta, wung nna n kaba wa ai gaw i, shangai hte shata hku, shata hku na she shaning hku kaba wa, rai timung dai kaba wa na matu mung, shi hte shi wung nna n kaba wa lu ai i, chyu jaw chyu ai ten na kanu chyu na jaw ra, nkau mi ma ni chyu n kam jaw chyu ai ten nga i, rai yang gaw, kai lu n lu lu hka, shi hpa majaw, shi chyu jaw yang she kaba wa na re ai gaw, rai ma chyu jaw ten hta chyu jaw, yup ten hta shayup, ma hpe bau maga la ra. Dai kaw na she shat sha ten du wa sai. Rai yang gaw, ma gaw kalang ta kaba wa hte gaw shi na shi n chye hta sha i, kanu kawa ni bawt ra. Nkau mi ma ni shat bawt kai ya ga i, kayin chyu kayin hkawm n sha, asawng na mung jaw, jahkrit na mung jaw, amyu myu hku na kanu kawa ni ma hpe shat sha na kaba wa na matu, jaw sha na kaba wa ra hka galaw ra. Dai hte maren sha re yaw, dai ni anhte wenyi, dai anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang gaw hkum hkam myit masin wenyi ngu na hpan da ya, anhte hkumhkrang a matu gaw shani shagu sha yaw sha, lani mi n law htum gaw lahkawng lang gaw sha la i jahpawt shana, nkau mi rai yang gaw masum lam mali lam mi sha, anhte kaji yan te hka kaji hku, kaba wa ten hta kaba hku, hkumhkrang kaba wa na matu lu sha sha ra ai zawn, ndai wenyi asi lu si na matu mung, wenyi lu sha sha ra hku re ai i, mani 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 na shata mung ngai tsun sai. Dai mungga ngu ai gaw Karai Kasang a wenyi lu sha re ai. Rai timung, anhte hpung masha ni, dai wenyi lu sha hpe nau n kam sha taw ai, n sha ai daram re taw i. Anhte wenyi lu sha sha ai hpung masha n law taw ai. Dai majaw anhte wenyi ni n kung wa, asi n si wa. Nanhte asi law law si na, Wa a hpung shinggan dang hkung u ga ngu timung, Wa a hpung shinggan n lu dang hkung ai. Hpa majaw asi n lu si ai. Hpa majaw asi n lu si ai. Ndai wenyi kaba wa hka lu sha n chye, n lu jaw sha i. Ndai hkumhkrang a matu sha shakut ai. Wenyi a matu n shakut ai. Wenyi lu sha jaw sha yang i, n kam sha taw ai. Dai majaw, dai ni na ten hta masum ya ngu na nhtoi hta gaw, nang ngai hpung masha tai ai gade na sai kun? 5 ning kun, 6 ning kun, 10 ning kun, 20 ning kun, 30 ning kun, i, shinggyim masha gaw shi ban hte ban kaba wa ra le i, ya lama wa ga shadawn, 5 kaw na 1 ning mi hte gaw n bung sai gaw, 1 ning mi kaw na 3 ning n bung wa le i, shi hte shi pyawm pyawm ra na kaba wa, n kaba sai ngu yang shi dai lama ma ra sai i, lama wa ga shadawn, 3 ning ma gaw, 3 ning kaba wa aten ram n kaba wa, 3 ning du wa ting, ga mung n chye shaga, lam mung n lu hkawm, rai yang gaw, kanu kawa ni myit tsang wa sai le i. Dai shi mung lama ma ra sai ga rai nga, i, nye kasha 3 ning du sai ya, ga mung n shaga, lam mung n lu hkawm ngu na gaw, sarawun ni gaw woi sa sai le i. Woi sa na sarawun ni chyam yu na, i, ndai ma gaw ndai ra ngu ya, ndai hte seng ai si ni jaw. Ngai gaw hkum hkrang kaba wa na matu mung, kanu ni gaw pawm na, kayu sai na, dai hku di dat ra. Na dai rai nga ya, anhte magam gaw ni gaw, nanhte hpung masha ni wenyi hta galu kaba wa na matu, ya ndai wenyi lusha jaw sha taw rai nga i, mungga gaw mungga sha re i, rai timung, ndai ushan gaw ushan sha re, rai timung, ndai ushan hpe i, dai ni busa hpe hte bau na, Jinghpaw hku shadu na i, hpawt de gaw, myen si mai, si pyan shadu na i, dai hku rai na sha, anhte magam gaw ni gaw i, mungga gaw mungga sha re, ngai tsun ai mung dai sha re, shi tsun ai mung dai sha re, rai timung, ndai hpe i, Mawa style, Japan style, Korea style, Myen style hku na, nanhte sha mu hka, anhte mung jaw sha rai nga. Yang gaw dai rai nga, wenyi nang kaba wa ni gaw n kam sha ngu yang, anhte ya Sunday school ni sharin ya i, ndai ni galaw gaw, shanhte hpe ya nginhtawng camp ni galaw taw sai i. Dai anhte ma ni hpe wenyi shakung taw rai nga i, kalang ta camp bang kau na, mungga hte hpawn, shanhte chye gin chye mai ai ni hpe, anhte shalat ya taw, dai rai nga, anhte buga hpung a bungli i. Dai majaw, dai ni, Myen ni gaw shanhte tsun ai i, ပထမအရွယ်မှာ ပညာရှာ၊ ဒုတိယအရွယ်မှာ ဥစ္စာရှာ၊ တတိယအရွယ်မှာ တရားဘာဝနာရှာ ngu na shanhte tsun da. Rai timung, anhte Hkristan ni gaw dai hku n rai sai i, hpa majaw, ပထမအရွယ်၊ တတိယအရွယ် ngu ai gaw, nang တတိယအရွယ် du hkra nga na i, kadai lu tsun ai i, ပထမအရွယ် gaw wa mat yang, Karai hpe n chyoi shi a wa mat yang, shi gara kaw wa na, dai rai nga. Dai majaw anhte gaw kanu a hkritung kaw na anhte sharin sai i, ya, ECCD ni hpa ni, ya na Hkristan hpaji grai chye ai kanu ni gaw, ya ma hkum re ai hte pyi, shingkang kaw na i, nang gaw mai tan na ga shaga ya taw sai law, ya na ni grai prat dap ai i, dai majaw ya, anhte tsun ai, ya na ma ni grai chye ai ngu na, dai majaw ngai gaw tsun ai. Chye na rai nga le ngu, shanhte gaw kanu ma hkum kaw na na shanhte yu la sai gaw ngu, i anu yu ai yawng shanhte chye sai gaw, anhte kanu ni gaw, anhte prat shaloi gaw, anu ni gaw radio sha lu madat ai gaw ngu, dai majaw anhte radio mahkawn sha chye ngu, shanhte hpa yu la hpa nga le i, dai rai nga. Dai majaw anhte ma ni hpe hkum hkra myit masin kung hkra, anhte kanu ni, kawa ni, pawn na, shalat dat ai zawn, ya anhte buga hpung a hpung masha, hpung magam gaw ni, dai rai nga, anhte hpung masha ni wenyi galu kaba wa hkra, asi law law si na Karai Kasang a hpung shinggan dang hkung ga, matut na naw asak hkrung na galu kaba rawt jat wa hkra, anhte nanhte hpe jaw sha ai, nanhte hpe pawn ai, nanhte hpe sharin ai, rai timung, nanhte maga na mung, n hkam la yang gaw, dai rai nga ya nkau mi ma ni i, kanu kawa ngu tinang kasha hpe gaw, kadai rai ting, kaja she byin shu mayu ai, sarawun she byin shu mayu ai, hpyen du she byin shu mayu ai i, kadai wa kani ya n tai shu mayu ai, kadai wa n kaja hku n byin shu mayu ai, dai hku byin hkra mung n galaw dat ai. Mani na shata ngai tsun ai zawn, chye ting n chye ting, chye daram gaw sharin ai sha gaw rai nga. Rai ting, dai gaw hkam la ai, anhte hkam la ai, kanu kawa a ga hpe madat ai, madat ai, dai gaw shai na, anhte kasha ni kaba wa. Dai rai nga mi yang a hti mat ai gaw i, Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra ai zawn da, ngai mung nanhte hpe tsawra ai da, Yesu tsun ai ga lu. Ngai gaw da, nye Wa hpe tsawra nna, shi ga hpe si ai du hkra madat ai zawn da, nanhte mung ngai hpe tsawra yang, nye ga hpe madat u, ngu na Yesu tsun da. Dai rai sa i, mi ya Mahte, Yawhan 15 gaw hti mat ai i, nanhte gaw lakung lakying ni re, ngai gaw tsabyi rung madung re. Ndai mung hpun hkai ai hte i, anhte gaw tsabyi hpun hpa nya mu ga timung, hpun ngu ai hpe yu dat yang, hpun ngu ai gaw noi taw ai lakung gaw ye mat sai ngu yang, shi ndai pinsi kaw na jaw ai lusha hpe n lusha sai ngu yang, asi n lu si sai gaw, ye na kanoi kanoi n si timung, na wa yang, si mat hkraw mat yang, kabai kau na, wa nat kau sha re. Dai rai nga, dai majaw Yawhan laika kaw mung dai hpe tsun ai, ngai gaw tsabyi rung madung re, nanhte gaw lakung lakying ni re, nye Wa gaw sum madu re, ngu na daw ntsa kaw na tsun da lu. Dai majaw dai ni, nang hkrung nga na asi law law si wa lu na matu gaw, nang kadai kaw manoi na, dai rai nga. Nang dai hpun madung rai nga, Madu Yesu kaw n noi ai sha, na lakung ye taw yang gaw, shi kaw na ahara ni n chyup la yang gaw, nang gaw asi n lu si ai sha, hkraw hkrum mat na, kabai kau na, wan nat kau ai gaw du mat na ra ai. Dai majaw, nang law htam wa hka, nang myit su wa hka, nang chye chyang wa hka, dai mungga gaw anhte hpe sharin nga ga ai. Dai majaw, ya Yawma laika kaw mu law ma i, ya anhte hkalup hpung ni hkalup jaw yang, anhte hpu shawng hpu hpa ji woi ji wa ni galaw ai lam gaw, langai pyi lachyum nga sha n galaw lu. Ya hkalup hkam ai ni, ya hkalup hkam ai shaloi, maram masan lu ai ni gaw nga na nga na re, nkau mi gaw ma re ai majaw gaw n dum dat ai mung nga na re. Hkalup jaw yang anhte san ai i, kamsham sai, kamsham sai, masum lang shangang shakang ai rai nga i, kamsham sai ngu yang, anhte dai hku gup mu na shawng gaw n gup ai lu, anhte i, sara ni ta gaw mara da na, dai hku she palat lam na, dai hku galaw na, bai sharawt la, dai lachyum nga lu, mi ya Roma laika gaw hti mat da dai rai nga, nang gaw Yesu hte rau si mat sai yaw, si mat sai, Yesu wudang hta si hkam mat sai, nang mung hkalup hkam na si mat sai, bai hkrung rawt wa, nang masha nin na rai sai, dai rai nga, ya Yesu wudang gaw si hkam na bai hkrung rawt wa, dai majaw i, mi ya hti mat ai Yawma laika gaw lawm ai, Yesu lahkawng na n si hkam ai da yaw, lahkawng na n si hkam sai, kalang sha si hkam ngut sai, anhte yubak a matu shi si hkam ngut sai. I, dai majaw anhte gaw Yesu hte rau si na, Yesu hte bai hkrung rawt sai majaw, dai yubak gaw n chya nga saga da, dai gaw sha n pyaw nga saga da, dai gaw sha n manoi nga ga saga da i. Dai majaw mani na aten hta ngai hti mat ai Sara Hkye Maw na laika gaw lawm ai hte maren, ကိုယ်ကျင့်တရား ngu ai gaw, လူ့တန်ဖိုး ngu ai hta i, dai makam masham, anhte a manu re ai i, ကိုယ်ကျင့် နှုတ်ကျင့် i, ngu ai hta, anhte hkumhkrang hte shut ai, myit hte shut ai, n-gup hte shut ai i, anhte dai lam ni hpe mani na hti ai lam hpe bai madat yu ga i, bai madat yu ga, ကိုယ်ကျင့် ngu na mung shi grai hkrak ai i, anhte နှုတ်ကျင့် ngu na mung grai hkrak ai i, dai majaw anhte dai lam ni hta n chya taw nga saga, n chya taw nga saga i, Yesu hte rau si na bai hkrung rawt sai re ai majaw, dai Yesu gaw manoi na i, Yesu gaw manoi na, shi gaw n noi yang nanhte hpa n dang di ai da, asan sha re ai, mi ya i, Yawhan 15 gaw, ngai hte hka jang nanhte hpa n dang di ai da, asan sha re ai i. Anhte dai ni dai majaw hpung masha ni, ma ni na shata kaw mung ngai tsun sai i, Yesu jaw ai ga shadawn lawm ai i, nat hpe gaw gawt kau, rai timung, hpa n shawn da yang gaw, dai nat wa kawam na, bai kalang bai shang wa shaloi, shi hta grau sawng ai nat sanit hpe woi na shang wa yang, mi ya byin ai hta grau sawng ai mabyin ni byin wa na, ngu tsun na hte maren, anhte Hkristan tai wa na, i, nat jaw prat shaloi mi dai hku n re yaw, ngu na grai chye tsun ai ya, nkau mi ngai na taw i, salang ni, nat jaw prat shaloi mi naw, grai myit su ai lu, ngu ai ni, grai tsun taw i, n re ai i, dai ni, Madu Yesu gaw anhte yubak yawng hpe wudang hta si hkam na lang kau sai re ai. Anhte mahtang she shi hpe manoi ai majaw, anhte a lakung ni ye taw ai majaw, shi hte hka taw ai majaw, asi n lu su taw ai. Asi n lu si ai majaw, kabai kau na, wan nat kau ai gaw, anhte nkau mi du mat sai. Dai re ai majaw i, anhte ya ndai shata gaw, Madu Yesu hkrung rawt wa ai, anhte Hkristan ni a matu, ahtaw ahtek rai nga i, makam masham hta ahtaw ahtek re, kaga nawku htung hte n bung ai ngu ai, ahkyak dik ai, hkrung rawt masat laban shata nhtoi hta ngai hku na mungga htawn tsun wa ai ten hta i, anhte mani ma ni mung madat sai hte maren, kaman re ai lup gaw, anhte dai ten na hpaji chye ai ni, i, masu ai law, wrong person law, wrong term law, amyu myu theory ni ma shapraw ai timung, Madu hkrung rawt dai ngu ai hpe i, Chyum laika kaw na sakse hte, dai ni du hkra i, buga hpung gaw, shi asak hkrung taw ai ngu ai hpe naw madun taw ai, anhte KBC ni galu kaba wa gaw, shi asak hkrung taw ai ngu ai hpe, anhte naw madun taw hku re ai i. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai gaw, si ai ni a Karai n re ai ngu ai hpe mung mani anhte bai myit yu sai i. Dai majaw, si ai ngu ai hta i, asak n hkrung sai ngu ai n re i, wenyi si ai hpe madung dat ai i. Dai majaw, makam masham hta magam bungli n nga yang gaw, chyasi re ai, ngu na tsun da hte maren, anhte kamsham ai hpung masha ni mung, nang ngai mung, ya Hkristan tai ai gade na sai i, na a makam masham gaw magam bungli lawm nga a kun i, bai myit yu ga. Dai majaw, dai ni jahtum nhtoi gaw, anhte hkrung nga ai ngu ai kumla hpe, asi law law si ai hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe dang hkrung lu ai hpung masha ni tai hkra mung, anhte shakut sa wa ga i, ya Yesu tsun ai hte maren, nye Wa gaw ngai hpe tsawra ai zawn, ngai mung nanhte hpe tsawra ai. Ngai mung nye Wa hpe tsawra na, shi ga hpe hkan na na maju jung ai zawn, nanhte mung ngai hpe tsawra yang, nye ga hpe hkan na na maju jung u, ngu na htet ai hte maren, anhte mung dai mungga hta, Karai Kasang a ga hta maju jung let, asi law law si wa na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai amyu ni, dinghku ni, hkum dingdeng ni, tai wa ga, ngu na n-gun jaw let hpungdim sai hku re ai. Grai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.